Live lo dei, live lo dei. Kardom dei. Neli Facebook along nangkelangdun akorte ingjir atum an ta pini ke Bithung constituency alongsi nelitum labangso APHLC aparty ahin pen nelitum asar J I Kathar sar nangkapingkhat ateng pensi pini nelitum Aru Nongchingdi labangso asai dengponlo. Lapen nimarli atum tame pindeng sumpot pakka pen nangchingthangjir pensi pini labangso Aru Nongchingdi asai dengpon pen klemponbomlo. Langlo. Alangli ke Bithung along a General Secretary Khonsing Teron alanglilo. Alangli tame mo pen kam keklem lak chetlo bon, lasi alangli ta lake sang suan lo ya. Yo. Penang an adang thelo, netum non keklem ke. Ladak ke, kenongpon lake Hanserong dolo, Thengthe dolo, Thengthe lata isi thesere lo. Ilitum Karbi aphurkimo along kacherap loklo, la Thengthe abangke ilitum arnam arni anta itum pibom. Lasi labangso Thengthe ke pivek nangji. Lasi ilitum lukhi lome kadore ahut tame ilitum Thengthe si ilitum ma nangpadorbomlo. Nangtum labangso video abang nang share dun-ik tha. Ilitum lapuson aron jutang abang ilitum ansose. Ansose pachethang nang. Labangso asai angdeng lake pini Aru achiklo tarik 1 lo. Labangso Aru Nongchingdi pusi nelitum labangso asai angdeng amen irponlo. Bithung along Assistant Publicity akehai lo lake. Don Ruth Tisso alangli tame keklem kedam abang si kebot le yo. Chiri isi sose chet po yo, chiri hini pleng kodok dong lo. Dokai po. Katang ka. No. Chiri hini pleng chet lo. Monit atum pu-an ke reng un-e. Lasi sai katiki abangphu aphan, anuttin abangphu abangphi atum same choro nangji. Arleng the atum same, tangka mahal do same, sai katiki basi alanglitum same kereng. Arleng the ta arleng. Kalang, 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 kalang. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha te. Nang ke Dhina Nongpi bo. Oh, ladak a PS lo di. Dak a PS lo ni ke bung number one ka bung. Oh, no, Karbi Anglong Sopi pen nang lo. Along a PS pen. Along a PS pen nangli men chethan-ik tha. Jen Bey. Jen Bey. Apu alangli ke? Neli dak Longmepi Rongphar asor lo. Oh, to, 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 to. Choro la men chethan-ik tha. Mongolpura. Mongolpura, lasi Facebook la along nanglangdun akorte atum tame nanglangdun. Lapu nini alangli men koson ne? Men ke Baring Titi. Oh. Kolonga PS pen. Kolonga PS pen. Alangli ke? Oh, neli abang ke Dongkamukam High School right wing along abangphu lo ta. Lasi neli pusitame APHLC along arjap thip pensi neli tame rat aphan kachesongpon kejapon abang lo. Lapen nelitum kedon abangphu abangphi Karbi Anglong arat atum an pusitame ilitum APHLC aphan kekroi kenangsot athe. Ilitum APHLC aphan kekroi kenangsot alamthe abang ke lapuson lo. Ilitum aron alam ke kachini kenangsot. Ilitum aron alam jongsi chinine pulo tangte ilitum det longri la pusitame ilitum chari chalon ke deji lapen ehem erit kachebuche pusitame ilitum aron ateng mesi ilitum chebuche nang. Aron ateng mesi chebuche pulo tangte Sai si che ya je pulo tangte ilitum reng masi reng ni labangso pirthe along ke. Lam delo. Choro lo alangli. Pini bang amen chethan ik tha te labangso Facebook Live kelang atum aphan. Ke Hunali Ronghangpi, neli rong ke Dongka Langsido Pator arong. Choro lo, choro lo, choro lo. Neli ke? Amen chethan. Neli men ke Lakhima Rongpipi, neli ke la Bithung constituency along, CC along a president lo. Amat pini keklem pon ke nelitum APHLC atum pangtang ko pusi, kechirinti pensi nelitum aphan, J I Kathar sir nangkethan atengsi nelitum aron ateng pen pini nelitum klem pon iklo. Choro lo ni. Alangli ke Bithung constituency along, so-arlo ahin pen amei phi lo. Women wing. Women wing along. President lo lapen itum along ba alangliphan abang ke chini tahai po, itum Bithung constituency along president ake hai lo, alangli tame labangso social media chetai along ethe thini west ningje aphansi choningri lo. Oh, aphrangsi neli Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame neli kardom pajirlo. Oh, lalo pini nelitum aru Nongchingdi mate International Labour Day labangso hok ponsi pini nelitum abang ke ladak Bithung constituency arat kedo-an pen nelitum labangso sai keklem abang deng ponlo. Lalo lasi nelitum non abang ke ladak abang ke thengthe ke-i aphansi nelitum non kartuk lok yo. Jasemet pen labangso sai amen abang pachini ma sir labang? Oh, labangso sai amen mane lapulo ho. Sai keklem mate kam keklem atum aphan anong kapathe arni lo pini abang ke. Lasi alanglitum ha International Labour Day pusi pini arni abang ke hok ponlo. Lasi ilitum Karbi atum pen abang ke aru Nongchingdi pu abangsi ilitum abang ta hok pon nangpo. Lasi labangso asai pachetongdunsi pini abang ke nelitum Bithung Rengthema Constituency Committee pen party pi ponsi nelitum dak Dongmipi ahavar along pini nelitum chingrumpet pen non nelitum thengthe ke-eji adim abang nelitum klem pon bomlo, asai mo abang klem pon bom dam pon bomlo. To tangte inut John Ingti Kathar pu alangli comment along nangpidunlo, labangso comment abang ke kopi asai lo ake hai pulo, labangso asai kedeng pon lake pini ke labour arni lo. Lasi labangso asai angdeng kedeng pon lake aru Nongchingdi pusi itum Karbi pen ke hok ponlo. Lasi pini kechengsi angdengsi nelitum APHLC pensi labangso asai angdeng mai kedeng pon chenglo. Lasi labangso asai amen ke aru Nongchingdi. To nangli men chethan ik tha. Neli men Rita Beypi, PS pen, Ram Rongpi PS pen. Alangli tame Dongkamukam Ram Rongpi PS pen alangli men lake Rita Beypi. Rita Beypi. Dolang lason athaksi. Kesang lo ma non ho? Kesang lo, ne kelak lo. To sang ta sang nangji, klem ta klem nangji ke ha. Oh, nangli men chethan ik tha te ni. Vang lo, tong kom si vang. Than ik tha yo, bang nang lang prong lo yo, nang itum aphan kopisi lam ningje ma pusi bang. To nangli chethan ik tha te nangli men. Neli ke Juno kan ta neli men Juno. Ye, men ke Jume-o ta dolo, Juno ta dolo ta Jume angse lo. Chethan ik nangpo he. Nangli men abang koson ik ne? Omphu Teronpi. Omphu Teronpi, alangli tame Karbi Nimrokom aphan kachinghon parpik ajoine si pini labangso Aru Nongchingdi along ajai mek along mate asai angdeng along alangli tame nangcherapdunlo. Puthot arjupon ingtung alangli labangso social media aphan nangli men chethan ik tha. Kardom, neli men Rameswar Engleng, neli Motor PS along president lo, pini labangso ajai mek lake Aru Nongchingdi lake pini Aru kechengsi chiklo lo. Lasi nelitum ta pu Bithung pen patir piponsi labangso akam klem ponlo. Thengthe nangli nong ponlo. Kachini ateng pote labangso asai angdeng a constituency tin tame deng asai angdeng dengrep asonsi theklong ma nang? Oh, neli abirta along ateng te dengrep pusi pu. Non chengbomlo along tin ta. Non dak tame jok tang su kai kai lo. Choro lo. Betulan, alangli tame K Songja pulo. Alang lo. Congress ta dolo ta rit kenong lo di. Nang Dokholdar, pini ke, mane kali la Dokholdar, pini le lake. Sama po pillar. Pillar. Laso pillar jo ma, yok. Lasi kesang apor lo non abang yo. Oh, sang apor lang yo. Hotel sang nang ho, bang arong ne. Ho, kove chima chima ho. Kove kecho apor lo. Oh, kove cho apor lang yo na apor. Ani so. Ini prong ni apor. Kang ni pulo non alom so ho. Ani sopik ke, alam ke. Lalu. Chonghong channel dei, muke klem apor than, chita humoi ta nangtum an theklong pon abang kesang nang kove kecho lang yo dei. Lake nohok ajaga ta kalilo, lake Bithung a constituency along lo. Labangso Bithung a constituency lake APHLC along a president lake Ajit Timung, lapen ke general secretary lake Khonsing Teron, alanglitum patirpi pen chenglok. Ilitum asar Vothatlangso LAC asar president sar Bikram Hanse, alangli tame lahai asai along alangli tame nangjap ponlo. Kove cholang de. Sang, kelak, kelak, kelak. Kalau saya ini yang pikir thang. Itum ke alam chot ke. Kali akam dak len pon. Chupin dak de. Keparo ka ke. Itum APHLC itum ke, ke kali de. Oh, oh, makanan saja, makanan enak, makanan saja. Chong choro de. Aphrangsi nanglimen pachini khat ho. Oh, nelimen Sonsing Ingti, lapen nelimen ni along Leving along general secretary. Nangli ke nangmen tarik ha. Neli abang ke ladak Mengi PS along lo, pini lo right wing along si do. Mane neli dak pangtang hektik lo non abang. Kom, lasi pini akam la Karbi atur kemo laso ajuta culture kachepangtang aphan dak nelitum pini thengthe kenong laso aru nong tinggi laso along ta nelitum penang an chepaduk lo yo. Penang an amu dapleng lo. Lasi chepapleng dei aphansi bor-i ponpo. Choro lo, choro lo. Alang tame klardak pen lamtheng pachini lo. Nangli tame labangso asai along chepaduk thup pensi kam klemlo, sai angdeng klemlo, lasi nanglimen chethan ik ma? Teronpi, alangli ke ladak Dongmipi a PS along lo. Choro lo. Mama malang juni itum aphanta ekdom bong-et, bong-et pensi lang bi pitan le. Cholo kona, sar ho. Kesangpo pule, non kesangpo pule ma. To nangli anu pen ta neli pulo, nangli the ta mane social media thengno lam ningje je pinlang lasi, the best tame la live kelang atum aphan parju sinang. Ahok lo pini abang ke ilitum ladak Bithung along pusitame, pini arni May Day, World Labour Day arni pacheton pen ilitum dak Bithung along pusitame hako pen nung phusar phisar pen keja la Aru Nongchingdi pu labangso abang itum pini klem ponlo. Lapen non modern adin ahut pusitame itum aphan, itum kachinghon nei sar J I Kathar alanglitum aphan labangso asai deng ponsi pini labangso pachetonlo. Lapen itum dak pini abang ke Bithung arat atum an abang ke vang pensi laso asai abang deng ponlo. Lasi laso asai deng pon nangkok abang lahelo, pirthe along ke keklem kedam atum jongsi ave, ai, kiri atum jongsi ave pu cholongle. Lasi pini abang ke labangso thip pen pensi itum abang dak kam klem ponlo. Mane itum jongsi keklem kedamlo pute, ajat ason tame kacho-elo pute athe cholongji. Athe cholonglo pute labang ke itum nangdet nedet pulelo kecholonglelo angton. Kangchirdet atum aphan ke itum pilongji. Apok pangreng longji, laso pensi itum abang ke kam abang klem abang chihung pineng pensi neli pen ke labangso arni along abang neli ningje dun jat. Labangso adim aklong ke konatlo pachini ma, dak nangkarjudun do? Pini abang ke ladak Dongmepi ahavar alongsi itum klem ponlo, lake under Bithung Rengthama constituency arlo lo. Dak Dongmepi alongsi itum klem ponlo labangso asai abangke. Lasi chunchelang non abangke jo sa klem pon bomlo. Itum scientifically method pen sami klem pon nangkoklo, athema non hon din ke pirthe monit nangchantanglo. Ako pen la eri pen ikeng abangke klemdet abangke dorne pusi scientific method pen itum klem pondetlo. Labangke chat muchotpo. Athe a product ta ong muchotpo. Kelong a product ahormu ta ong muchotpo. Labangsi lasi pini itum det ta scientific method pen tame hang nangkoklo. Tractor tame parting nangkoklo labangso ke-e kesomji along. An velo. Mane pini dolang ma. Choro lo ta. Non abangke photo en apor lo. Jo nanglang non. Kudong an ha. Non full latum ke photo nelitum nang kene mohor nang-enep po. Tapi kengcheng. Oi, photo along laso akli papa dori no dei. Kan he patu mi lo. Photo ba. Kali pinso inut arloso inut padak ni. Pulo ahok pet bang. To adak padona, to adak padona. Adak dono, adak dono. Oh, adak. Adak ka padona. Apa nang chenu? Apa nang nang pakai, pakai. Aku ne prank na. Ke tadi ko tadi api aja lo. Arepen, arepen, arepen. Bang, lo, tin, tin. Tin nang pegang lo, tin nang, tin, tin, tin. Oi, lapu na yo, oi. Oi, cameraman. Oi, kupulo lang ni ha. Oi, cameraman, kupulo yo. La photo along mang akli papa dor no. Ekorli klang pame mete nang sabi ko de. Nangtum la cake junglo, cake junglo, nangtum api jir chet. De, itu klang de, de, de. To, kenong ho ta lo la, puma lo, puma, kenong ho to. Da, da, na, da, na. Kenong ho, de, de. To, klem na, klem lo, lake live lo, nujok ta nangthek nong bom lo de. Itum ke klem dam apot. Non abang ke. Ang, ang. Non abang ke kesang po. Lang, lang eso. Lang eso. Oh. Alangli ke Mohon Teron. Klem chepaduk lo. Klem chepaduk pik alangli ke. Mane dode kok, sangse kok, kam keklem, ekdom chetene, buk ane chun, chetene, set abang lo. La non nanglang bom akorte ingjir atum pusitame labangso video abang ansose share iktha. Labangso video abang ansose share iktha lapen nanglitum nangkarjudunji ason do pulo tangte nanglitum labangso comment along nanglitum nangkarjudun tame neli klardak pen labangso alam nangkethanji aphan tame neli bor-ikpo. Chalo, chalo. Non abang ke kesang lang-e jong. To tangte malomso aphi neli vangthupo. Malomso aphi le ilitum chetongthu nang.